Lagyo ng ipampo ng anak, kampo ng Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning ginutang Jesucristo, ing lugod ning Dios, sa ting sala ning banal na Espiritu, manatili kay kayungan. At kekan timurin. Pakamalan kong kapatad, kaniting kay katamong pamitipon sa lubungan taya, ing Paskong pangabayit, ing solemnidad na ning pangabayit na ning Ginu. Kaniting misa, king metong atahimik, at banal na kabengyan, ing Birhen Maria, pigbeit ne, ing kekatang talapangabos, ing Emmanuel, ing Dios, akayabe tamong parati, ing Ginu, ape pasala at pe paslag ne pasibayo, ing yato, lakwas na, ing tao. Saksyan tamong ining kabengyan, ing metong karing maulang tradisyon tamo ning panauning kapaskuan, ing panunuluyan. Misan pa, pigunaman tamo kapamilatanan niti, ing maluka ng pangabait ning Emmanuel, ing Diyos ay atsyubusal tamo.
Sinjantane pungeni ing kandilang maputi. Gloria in excelsis Deo. Ikang buko ding kataas-katasan, Yesu Kristo. Kamong ning Espiritung Banal, king ligaya ning Diyos Iba. Amen. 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 Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Manalangin tamo. O Dios sa gidumi, king pangabait ning kekang anak king yatu, kay kabanding oras ning bengi, amaralumdum yaing yatu. Iking balayan mo masigasig keng magbante king panyatang ning mi pangako mong anak. Kabang manaya kami, dakayanan mo na keman sana king tulang pagkalub mo, ke kami. Potanging yatu kumatmune king kaganapa ning kayang ligaya. Ya ang mabibiyet magari kambemo, manggaman king alananga. Amen.
Pamamasang iba't king libro ning propeta Isaias. Menakit lang sulong maragol, ding taong linakad king dalumdum. Menuknangan la king karinan amadalumdum, dapot ngeni, ing sala sa slagya karelangan. Maragol at tula ing binye mo karela, o Ginu, meging maligaya ing biera king uli mo. Matulala, king mayap adepat mo karela, antimo ing tulara ding tao, neng titipunan daing pupulda, o neng pirarakayan da, ing pibandyan ayasamsamda. Ulinging pawud, king batal da ke kayang leko, at pati ing tambayok, karing karelang pago. Ika, o Ginu, ing sinambot king bansa, amen alipusta, at migsamantala, karing kekang memalen. Simbot mula, antimo ing pamanyambot mo, karing sundalos ning Midian, kanitang milabas a panawon. Ding botas daring sasagupang kawal, at ing inipormirang mengas ng daya, ingapi yang tumampus karela. Uling mi bayti nganak para ke katamo, ing metong ayanak alalaki, miyabiya ke katamo, at ya ing maging pamuntok tamo. Mayawos siyang makapagmulalang talawusok, mayupayang Diyos, alanganggang ibpa, prinsipe ning kapayapan. Ing makamal ng upaya, manatiling daragol, king kayariano, manatiling kapayapan, manibalaya bilang kalilinang aring David, at manalumpakan ing upayana, king mayap at matulid, manibat ngeni, anggana king kapilan paman. Itingan daptanan ning Ginu, mayupaya. Ing amano ning Ginu. Salamat, King Diyos. King Aldo iti mi bait yay nganak para ke katamu Haleluya yang talapang abusat Diyos tamo. Haleluya, Tumulala ding pusong sa siya, dinatang ning panayaning tao, ni Jesus, ngeni mi bait, sambaniya, sambaniya, sambaniya. Hallelujah.
walang kapupusan, kapayapan king taong kaluguran na, kapuryan, kapasalamatan, alangang gaing lugod naning Diyos. Emmanuel, ing Diyos pusalta mo, bigdamot na ing biye pakakalulong, bankapnuan ing kakalulwan, karing kalaman iba't kingipan. Lumapit ka nga lang pikakunwan, bayong bayit anak ning Diyos lawan, lugod ning puso kaya iampang, alam kalupaing lugod naning Diyos. Kingaldo iti mi bait yay anak, para ke katamu, Alleluia. Yang talapang abusan Diyos tamo. Alleluia, Alleluia. Kingaldo iti mi bait yay anak, para ke katamu, Alleluia. Yang talabang abusan Diyos tamo. Alleluia, Alleluia. Pamamasang iba't ging sulat ng San Pablo kang Tito. Pepakilala na ng Diyos ing kayang grasya, para king ikaligtas ding sablang tao. Ing grasya na ya ing turo kaya katamo, bain panggulutan tamo ing marawak, apami biyebye, at ing agyag na ning yato. Uli na niti, mabibiyeta mong biyasang mamigil king sarili, mitmong dangalan at kabanalan, busal na ning yato,
kabang panenayan tayo, itang nuan a aldo. Ita, yaing aldo, apakit yang mitmong kaligayan ing Diyos, at talapagligtas tamong Yesu Kristo. Dinaw na ing sarili na, para kaya katamo, ba nakatamong sagipan king sablang karokan, at gawa nakatamong bansang bandinang sarili, malinis at makatalaga, king pamanyapat mayap. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Parangalan tayo po ing mayap a balita. Ing Ginoo manatiliya kay kayo. At keka antimurin. Pamamasa king mayap pabalita agpang kang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. King panahon na ita, inutos ng Emperador Augusto king magpalista na ring sablang at king sasakupan na ning imperyo ning Roma. Iting minunang pamipalista, merapatya inyang ikirino, gobernador ne ning Syria. Inya minuliya ing balang metong king sarili ng balen, ban palista. Manibat Nazareth, Galilea, mintayay Jose papunta, Bethlehem, Judea, ing balen abeita ng David. Uling ibat yay Jose, king lahi ng David. I Maria ang maging asawa na kayabe ng minuli ban palista mo naman. Mialdone kanita. Kabangatilo ka rin miras ing oras ning pamanganak ng Maria. At beit ne ing pangane ng anak ang lalaki. Binalot niyang lampin at kinerane king metong alalabangan uling alang lugal para karela king pipaglayunan. King sakop na mo rin ning lugalayta ating mapila na pastol king marangle. Lalamayan dalang babanten ding tupara. Biglayang pepakit karela ng anghel ning Ginoo at linaganap king makapatulog ing makasilo ng ligaya ning Ginoo. Tibla na langan ning maragulat takot, dapot nga na ning anghel karela, eko mitatakutan. Uling pagdalara kayong maya pabalita, amon niya maragulatula karing sablang tao. Uling king benging iti, king balen ng David, mibaitya ingke kayong talapagligtas, Kristong Ginoo. Ing tanda para ke kayo, yayni. Manakit kong metong nga bingot, a makabalot lampin
at makakera king lalabangan. At biglayang may yakit siping na ning anghel, ing meto nga maragula tapok ding anghel banwa. Ngarang pupuri king Dios. Ligaya king Dios, king kakatas-katasan, at ketisulip kapayapan, karetang taong kayang katulan. Pakamalan kong kapatad, ding mayap ng balita, ding kekatamong kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Maya pabengi po, kekongan. Maya pabengi mo naman po, Among. Merry! Merry Christmas po, kaya kayongan. Palakpakan tayo po yung ginong mibait King Belen. Makanano mong balo, Pasko na. Makanano mo mong balo nung Pasko na, malagwa mo po. Lawen mo larem babay. Istong menulid no buwak. Pasko na, may reban na la. O kayahan naman, may kulot na la. Nepo, Pasko na kanita. Ore lalaki, baka na ang balong Pasko na. Le, may tuling no buwak. May kapagpatina na la. Nepo. Kaluguran kong kapatad, ating mialiwang sinyalis ng makananong balo mong Pasko na. Karengke katang pibale-bale, makananong mong balong Pasko. Ewari po, ako'y map kanita po, tang datang na makanyan, panyindiyongan deng sulu nga na. Alayang pakyalam keng kuryente, king Angeles Electric, karin keta kaya kami. Pasindino rin parol nung atin, Christmas lights, then pong Christmas tree, pasindi na nga ningega na ganang yan, at kabukas, uling Pasko nga na. Makanyan mo naman po, karin kaya katang lamesa, siguro bayo ko mintaketi si Diayo na labang kanta kauli yung mo kanyan. Diretso na kayong pamagbangan ng Noche Buena. Karen la mesa tamo, katmulang pamangan. Yung kanyan. Balo mo balo Pasko na uling munong pamangan din kaya katang lamesa. O karenganak, makanan mong balong Pasko na. Wow. Babaw lang department store ng SM. O kaya department store na ng Robinsons. O kaya Vista Mall. Ne po. Babaw mo pa mo. Nga mo. Dati babaw lang Aldo. Dati babaw lang mong mialiwang dusing. Ne po. Pero ngayon, ay ginuko. Kaporma, rakatikas. Darit ang anak kita. Mo, ngarakako. Ne po. Burin sabihan talagang makatodol na. Nanangaws ka ta, tang maka-dress up lang masalese. Atin pa po, makanano mong balo na rin kareng anak na Pasko na. Hali, atina lang malutong apera. Ale, wata pong makanya na lalo na bukas kanyan. Diyos ko, lito-lito no ring anak at kaibat kanita. Talaba mo kayong metong asulok eh. May ka magkano na ka? Yak makanini na pa nga na po. Pasko na sungatinong mga lutong nga pera ring anak. O makanano mo naman balo sungyari na yung Pasko. Deng pera da ring anak at suno ka ring matwa. Po makanyan. Ro, naburing pengari kanta. Nak. Pota mabating la. Pota mawalala. Sa likod no pang mama, nga na. O kaya hintatang, patalan mo pa kako nga na. Potang kay kanita nga na, kukwa na kamo potang ating kaburis sa luwan nga na. Nukar mo akit tutukoy kanta, at suno keng lamesa, ning kwaho. Ay, hali. O kaya keng lamesa, ning emperador, ang pong Alfonso. Kaluguran kong kapatad, oren pureng tanda. Pero aliwayang klaseng tanda ing mumunang Pasko ne po. Nganapin ning kekatang ebanghelyo king metong atahimik at banal abengi beyit ne ning indong birhen ing talapangabos.
ing Ginong Hesukristo, ing Mesiyas, king metong at tahimik at banal abengi. Nya siguro atintang kantang Silent Night. Ne? Atintang kantang Holy Night. Kaluguran kong kapatad, simple at piniblas ne, kasimplian mo naman ne po. At kening kayang pamipasulod ka rin, ingakupin kaya kayo, ini metong yang tanda, na kay bat dang mi bayit, deng pastol, ikit deng may sala ing mabilog abanwa, at pepasala ne ing mabilog gayato. Bakit? Kasi mi bayit ne ing sala, alangaliwano na ing Ginong Jesus. At ing salang ini, yang munye kaliwanagan at aslag king mabilog ayato. Aliwa mo ito, payaslagane ing tao, sunlagya kaya. Nga nung lawen may puing mumunang pamamasa, at tsuya kanoing yato king karalumduman nga na, pauli na ning kasalanan. Ing kasalanan na mibabalot king yato, para lumdumane nga lang patugot ing yato. Ing kadwang pamamasa naman sa sabyahan na kaya katamo, king ing misyuna ning Ginong Jesus, di natangya ban at busane, ikabus ne ing yato. At ing yato ngayon ni amaralumdum uli ning kasalanan, sindyane, bayang bilablab, baya pong maging tune, sala. Ing salang ikristo pasala na katamungan, batang maging maslag, amaslag. Kaluguran kong kapatad, oy ni ing tandana ning Pasko. Kinging Ginong Jesus, megin yang sala at pasalan apayas lagana ing balang metong kekatamo. Anyapin po, panay kong sasabihan kaya kayo, itong Pasko, bawaling magbuisit. Bawaling mapalibuntok ako. Bawaling mag-complain. Kaluguran kong kapatad, oy ning de patantamo, apisabi talangan din, kilob na po ning kekatang pamagsimbang bengi. May nahimik tamo. King benging tahimik, mi bahiting anak. May nahimik tapamo, mi gunam tamo, may kiramdam tamo king amano na ning hapong Gino. At king pamakiramdam tamo kaya't pamigunam tamo, ngenipin, tune tanang makasadya. Ban ing Ginong tune sala, sindyane, ing pangataw na, ning balang metong kekatamo. Ban tune tang maging maslag, para kareng aliwa. Yan, makanano kang maging aslag, makanano kang maging sala, nung buisit ka. Nga mo, ginuko po pwede ita. Ne po. Ngapin mareko sa sabyan kaya kayo, ang gyang ing Pasko, ing tauna ning Pasko, keraklan, mayumungan. Ako. O nano. Wari, ating kang kalame, ne po, mayumuy yan. Fruit salad, mayumuya pa mo rin. Leche flan, mayumuya pa mo rin. Ultimo rin luluto tamo, payumuan tala pa. Spaghetti, yawari. Buatang kayo, pakyapusan, mitang kita kinjobele. Tang dapat mayumuyumuya. In barbecue mo, mayumuyumuya naman. Nema kanyan. Ham, mayumuyumuya naman. Ultimo yung kekang bulalo. Medyo sa bayumuan me, padinan meng saging saba. Kaluguran kong kapatad, ala naman siguro kaya kayong kaulida, mantun niyang paksi. Ne? Ong diyang sigang may bug, itahu. Bakit? Kaslam na naman ng Pasko mo, ne mo. Siguro naman alang makaya pagkauli mong apalya. Aten, di po may kapalya kaya kayo, pahit mo naman. O kaya papaitan. Denggan, milelengan yan. Manyaman la rin, pero ela pang Pasko. Kaluguran kong kapatad, o hiningamanwa ni nga pong ginuke katamo, maging maslag tamo para karengaliwa. Nga po istong Pasko, wari, maganakalangan ding tao. Mapanatulangan ding tao. Merry Christmas! Merry Christmas! Ngara, baka smile langan ne po. Uy, tayong panmanaslag. Awa bulak, etang aslag mo. Sindyan mo la, detang mitda. O yan yung gagawan tamo niya rin anak, nga kupin po tang lumapit laki ka, siklod la, biyeming sobrina, o kaya yung ampaw na, biklat ne, oro, tinyang, ubing alang latik. Pero okay ya mo kasi
dinalan niya ito. Biklat ne, Romy asawa la, ikori ang popay ninoy. Eya po lakwas sun lagalupay ng anak, ne po. Lakwas siya siguro sun lagalupay ng anak sun kabuklat na, luya tao! Luya tao! Siguro maglundag yan, po. O yan, papayaslag tala, dahil nga anak po rin taong akakasalamuha tamo. O yan po ing Pasko. Balong Pasko na po tang maslag na lalupa, deng tawat may papanawala. O ini sanang kikatamong kilalanan. O ini po ing gewa tamo. Nandingabak, ipamieno po, deng kikatamong secret Santa. Den pong kekatamong kapatad, alakwas, mangailangan kekatamo. 220, no, magkamali kay ba't ating walk-in, ami pagkaluban mo naman. Baloy po, huling medyo maskup ketang mipamieda, ketang hall tamo, yan ay karagulin paring mataba. Linwal niya mo, hinta ko po ketang maliwal lugar. Keta pong terrace na ning kekatang kumbento, kakit kongan, deng lulwal from the parish hall. At balang lumwal kaluguran kong kapatad, Diyos ko makatiman la, maslag lalupa, nepo. Kaluguran kong kapatad, yak pinbalo makananura kong pasalamatan, niya pagkantara na kayo mo, paano kita mapasasalamatan. Bibiro ko mo pero talagang from the bottom of my heart, maragul ko po kapasalamatan kay kayo, at bilang kura parokyo, pagmaragulda kayo because there is an outpouring of generosity kening kekatang parokya. Keni po mitmong ganaka at mitmong lugod ing pamanyaw, lalo na kareng kapatad na mangailangan. Baloy po atin pang metong eksena ken, anyang misan luban king sekretary tamo. Pilano res secret Santa nga ako. Ala pa po simbambing kanta. Kaya mo nga na mga 30, migit lapan 30 nga na. Medyo mag-nervous na ako. Pilahan na hangal doon po. Kay ba't mangwen tayo? Kaya tinyang metong ako kwentan, baryala. Sabi ko, tinatampe palibe ka nga ako. Halipo nga na. Baluyo po rin mo nga na. Ba't larugo keng magrarakal? Ne pang karine ka na ako nga na. Binilang no parugun tunggal-tunggal at sabi na pasensya na kanya na titipunan ko rugure na nang 50 mo yung ngaldo bangka dita makadake ko keng Secret Santa. Sabi ko nung ako siguro yung midinan kay Secret Santa buri keng akwa itang kaya nepo kanyama na siguro nitang Noche Buenang aita. Kaluguran kong kapatad masakit yung bieto to ita. Nino mo yung magkasakit kay katamo nepo. Pero we were able to come up with 200, magkamali 24,000 ang ganandingabak. Palakpakan tani, maning balang metong, dakal pong dakal, salamat kay kayo. Balo po, balo ko, memye kayo, uling labis-labis kayo. Memye kayo, uling sobra-sobra kayo. Siguro memye kayo, uling balo yun, nung naning pakiramdam na nitang ala. Neng kaipin, alang-ala, nepo. Anyapin, it's so easy for us na itamo denasan tamo itang atsuka keng karalumduman o temorgusin diyan dening atsuka rin ngening ika makaslag ka. Kaluguran kong kapatado ining depatana ning ginu kay katamo. Peyas lagane ing tao at binalik ne dangalan uli na ning sala apig kalub na kaya. Binalik na ing dignidad na ning tao uli na nitang pangalugmok na king kasalanan at inatbus ne ning Ginong Jesus. Kaluguran kong kapatado, ining panagkat na ning apong Ginu kay katamo. Well, Pasko, lumipas yan, pero sana lumipas ingaslag at sinindina ning Emmanuel king balang metong kay katamo. Bangkanita, lakwas tapang manyindi para kareng ngaliwa. Lakwas na karetang taong at tsu king karalumduman. Sabi kupin, kabang alben ko rin mag-Secret Santa nandin, 1 bag of goods, sinlag na la lupa. Karing mas dakal kay katamu, mekad, mas bigit ya king metong mong bag of goods. Ingat tsu kay lamesa yupota. Ale? Ale? Ne?
So we have more reasons ne po mas dakal tasangkan ban maging maslag atas lagantala dingaliwa. Uy ni in Pasko, uy ding depatana ning Ginoo ken katamo yang tune sulu ape pasalane ing yato lalong-lalo na ing tao. Ban ing tao mipapanyindila naman ban maginyang maslag ing kayaryana ning Ginoo. Tunepin, Merry Christmas. Amen. Ipasyag tayo po ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, King Yosip ang mayubayang tutu, kalinalang King Banwa ang King Yatu. Sasalpantaya ko, kag Heso Kristo, anak ng pagtulingin ko, ang tinutamo. Megaglikig upayan, na Espiritu, ibait kapwa na Birhen Maria. Pinasalalang ng upaya, Poncio Pilato. Ipakuking krus mete at mikutput, inipayakan ng tete. Tingkat lumaldo, sinugli ang bebye. Epay tasya banwa makalukluan aning Yosip ang lubos mayupayang. Ibat karin magbalik yan naman, kalibat mo kung karin at megamatid. Sasalpantaya ko, King Banala Espiritu, King Banala Kapulungan, Katolika, King Pamisa Magpigmanan, King Pangapatawad Karing Kasalanan, King Pangasulirang Yering Mete at King Die Malarangan. Sasalpantaya ko, Ing tula sukat idake. Manalangin tamo king kekatang Ginong Jesus, baning mayap ng balita ning kayang panyatang palablabano puso ring sabla. At ngatangan pong manalangin, Ginoo mandatila ka king kekang balayan. Ginoo, mandatila ka, king kekang balayan. Baning aldongeni, maging metong yang kapiesta ring tula para karing sablatang pamilya at para karing sablang ayat danan tamong ditak mo mang tula king aldoyti, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, mandatila ka, king kekang balayan. Baning aldongeni, maging metong yang kapiesta ring tula para karing anggang anak, para karing masaya, karing daranop at daralan kasakitan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, mandatila ka, king kekang balayan. Baning aldongeni,
maging metong yang kapiyastaning kasalpantayanan, para karetang makibalo king Ginoo, at para karing epa makibalo kayo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, mandatila ka king kang balayan. Baning aldongeni, maging metong yang kapiyastaning kapayapan, para karing mesagsag, paulinin pamipagkamwa, at para karing bansang mesagsag, paulinin gera, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, mandatila ka king kang balayan. Baning aldongeni, maging metong yang kapiyastaning tula, para karing hanggang komunidad tang Kristiyana, at banarake tamo ing tulang ito, kabang maglakbe tamo king dalaning kapayapan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, mandatila ka king kang balayan. Tanggapan na sana ning Diyos ning kapasalamatan tamongan, yuli no sana king kayarihanang maligaya, ring kapatad tamong mayang unabye, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, mandatila ka king kang balayan. Ngeni po adwan tamo ing sarilitang kapagdasan. Ginong Jesus, metong ka kay kami. Sopan mo kaming maging lalong kawangis mo, ban maging tula mo kami, ngeni at manggaman kingalananga. Amen. Yampang niya itinape ipagananin para kami magawa Diyos na bilang aman, ulinanin kayang kayapan. Ipurinanin Diyos kapitan para kami magawa inumaling kaladwan. Ipuriyain Diyos kapilan taman, ulinaling kayang kayapan.
Manalangin kayo kapatad, bandeting kay katamong daon, matanggapla arapaning Diyos, sipang mayupayang tutu. Tanggapan na saning ginuiting daon karing gamat mo, kay kapuriti kaligayaning kayang lagyo, king kay katamoy kasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. O ginutanggapan mo lareting regalo kaniting masaya ng kafiestan ning kay kaming kaligtasan, kapamilataning pamagkasamakmiking Diyos, ami katawan tao, lalo kay sanang maging kawangis na, ami tatayid karing biyemi king keka, uling ginuya, manggaman king alananga. Amen. Ing ginu manatili kay kayo, At keka yat antimurin, nayorem pusuyo, makayat nano king gino, pasalamatan tayong ginu, a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa, Diyos king alananggat lubos mayupaya kapamilatanang Jesucristong ginumi. Kingaldoy ti, kakatman mong tularing pusumi, ngeni nga kikilala mi kang Kristo ing pangapahayag ning lugod mo. Alang matang menakit king kayang ligaya bilang Diyos mi, dapot ngeni, mayayakit yang anting metong ke kami. I Kristo yung anak babayo pa yung sablang panahon, dapot ngeni, mi bayitya king panahon. Dinatangya, baniya ngating sablang bagay king kayang sarili. Banibalik king pamisan metong king kabilugan alelangan, at tayrane ing ketawan ibat king pangawale na king kekang kayarian. Ulinita, kabering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya. Layon makyabe kami king alangtok ng dang pamamye kapurian kekay niya ngamingan manalangin. Banal iya'y Gino, Diyos sa mayupayan. Itnuyeng banwa, itnuyeng yatu, kingketang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king ambon ning espiritu mo, ban para ke kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa, kinwaning tinape, at kabang pasalamata na ka pirasone, at binyene karing kayang disipulos nga na, tanggapan niye iti, ikongan, at kananye, iting kanakong katawan, amidaon para ke kayo.
Makanyan mo naman kay batdang minapod kinwaning kalis. At kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuananye at minum kayo kaniti ikayungan. Uling iting kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan amibubu para ke kayo at para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan nyo iti anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasal pantayanan. I Kristo din tangya at datangya pa, King Birhen Maria, ni baitya, I Kristo din tangya at datangya pa. Alleluia, Amen, Alleluia. I Kristo din tangya at datangya pa. King Birhen Maria, ni baitya, I Kristo din tangya at datangya pa. Alleluia, Amen, Alleluia. Iniangening gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye, daraon miya keka o ginuwing tinape ning miye, ating kalis ning kaligtasan. Layon dakang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ang makirake, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ginuing Santa Iglesia mong makalaganap, king mabilugayato, baniganap me king lugod. Muna, kambening kaya kaming Papay Francisco, Florentino ing kaya king Orsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanayan ing pangasubling mie at ding sablang mayango na bie amenalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi, pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga. Kambening wana Virgen Maria induning Dios. Kambenang San Jose ingmal ng esposo, rinwana apostoles at ding sablang santos, ame matula keka, king keka baning panahon. Layon puryan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kambena at keya, O Diyos, ipang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, kekaing sablang dangalan at ligaya, manggaman king alanangga.
anting metong nga familia maus tapo king malugod at mapamakalulungib pa king panalangin tiro na ning may ngabos. Magkatatangan po. Ipamiyat chubanwa ni sambarya ing lagyu mo. Datanging kayarian mo mi pamintuan ing loob mo ket isulip antibanwa mi pamintuan ing loob mo ing kakanan mi king Aldo Ibiemu ke kami king Aldo ngeni ampon ipatawad mo ke kami ding salami ke ka anting pamamatawad mi karing mi kasala ke kami angayemu ke paisaul king tukso nunay kabus king marok ikabus mo kami o ginuking sablang marok malugod mo ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king sauk ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mi pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan mi ang wana paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kekaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alanangga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngeni sasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan. Nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia. Adagpang king kaya kang kaburian, mayapan mo ing mikakapayapan at pamisan metong ya. Ikang mabibiyet magari, manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman ke kayo. At kaya ka antimorin. Ipakit tapo, ing mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po, kekongan, Merry Christmas!
Nyoing kordero ning Dios, nyoing milalako king kasalanan ning yato, nuanla rimayayaos king apuna ning kordero. Ginu, kumatampang tanggap ke ka, dapat igkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Amen.
Maria at Jose, ingot makaperan, makamulis kinupanan, lubot Emmanuel,
Kaya kayo pong kapatadming at suking karelang pibalebale, na may katanggap king banal a komunyon, abayan niyo ko pong manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka may git king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapot, paulin na ningening penandit era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawaring atsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilan man ing mikawani ko keka. Amen. Nalangin tamo. O Diyos sa ipami, magsaya kami, king pangabait, ning kaya kaming talapagligtas, lubos kaya sanang makapakirake king biyena, kapamilataning pamibiyebye makayagpang king turuna. Itingan po adwan mi, king kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Pakiramdaman tayo po ngayon makuyad ng mensahe ng kekatang kagalang-galang Arsobispo para king Pasko, Most Reverend Florentino G. Lavarias. Kalukurang kapatad at kalupang bininyagan, babi ko yung maya paworans kay kayungan. Daratang na naman ing Pasko at pigsadyan tamo iting Pasko. Naning adwa na kay katamo iting kapag masusyan, adwa na kay katamo na baliktan dampa si bayo yung makapagmulala ng lepatan ng apong Ginoo. Metong yang Diyos, biryanang maging tao at manatili kay katamo. At imburino sa biyan nini, magumpisa ka rin kay katang sarili, ampo ka rin kalupatang tao, lawan tayo ang kay katang biye, kaya kalukurang kapatad at kalupang bininyagan, babi ko yung maya paworans kay kayungan. Daratang na naman ing Pasko at pigsadyan tamo iting Pasko. Naning adwa na kay katamo iting kapag masusyan, adwa na kay katamo na baliktan dampa si bayo yung makapagmulala ng lepatan ng apong Ginoo. Metong yang Diyos, biryanang maging tao at manatili kay katamo. At imburino sa biyan nini, magumpisa ka rin kay katang sarili, ampo ka rin kalupatang tao, lawan tayo ang kay katang biye, kaya biya tayo ang apong Ginoo. At ini mga baldugan, metong yang parating hamon, napot ang akit tala rin kalupang tao, ing mumunatang lalawan aluwain pamialiwa tamo, nunay pamipante-pante tamo, uling apong Ginoo at siyukay katamo. Huwag nindiwa na ng Pasko. Inyasad pagnasan ko, kining kakatang kapag masusyan king Pasko, lalo ng palalaman, ing kakatang pamangilala, king kakatang pamipante-pante, at yung pamipakit ulaga, king balang metong. O ini yung makaibiyatula king apong Ginoo. O ini dapat kaya katang pagsayan kaniting Pasko. At tanggapan niyo yung bendisyon ng apong Ginoo. Ipa, po ng anak, po ng Espiritu Santo. Amen. Merry Christmas po kay kayo nga.
Game, game, game. O, paano naman daw sila? O, kaya Kenny kami. Yan. Kenny kami. Yan, yan. Sponsors tamo kay Secret Santa. Dengay gana pong making offerers tamo kareng misa. Karengay gana pong minantabe, altar servers, deng miyaliwang ministries, PPC, PFC, Lomcas. Salamat po. Ate pa. O, eba po kano yari, metong pakin sagli. Bukas po atin pang metong misa, misang alas 8 na ningabak, at ken pong 31, atin niya pong misang regular mass itang morning, 6:08, pero po itang pangabengi, ala na po inungen na itang alas 8. Ing misa tamo po keng Bayong Banwa, New Year's Eve, alas 8 na po ning bengi. According to our dear Archbishop, itang misang New Year's Eve will fulfill 2 obligations. Itang pang Sunday, ampo itang pang New Year. Pero nung matsipag-sipag tamo, simbata kita Sunday, simbata pa kitang New Year. Nepo. Oy, tsuko pa, lana ko ata. Talakad tamo po, ing Ginu, manatili, kaya kayo. At kekan timurin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukang bering kaya kong familia, kilagyuning ipa, poning anak, kamponing Espiritu Santo. Amen. Ing misa, mi daone, umetana king kapayapan at lugod ng Kristo. Salamat, King Diyos. Merry Christmas! Palakpakan tayo po yung Ginoong Jesus. Pasko na, magsayaya ingyatu. Pasko na, di bait ya inginu. Pasko na, tumula lang puso nyo. Di bait ya Jesus, inge katameng. La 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 la. Ingles dalit tayo, ligaya at kapurian. Minano at tao, tuto ng kaluguran. Pasalamat na mo, kinding ka paregalo. Anak ka, pinyena, anak ng makaman. La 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 la. Pasko na, magsayaya ingyatu. Pasko na, di bait ya ingin. Pasko na, tumula ng puso. Di bait ya Jesus, inge katang megabus. La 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 la.